At ipang pangruna tayo ket ti panakaibasa ti surat pakasaritaan ni Berto nga napaulwan. 8 nga inauna. Sagudayan nga ron ti surat ni Berto. Dear Cousin. Sagbay man nga inak isalaysay ti pakasarita kasinyong kablawang kay man iti naragsak nga aldaw yu di Tanay Marcy Studio nang runa keng kang atimun dati nga programa magusgustuak launeng nga dingdinggen ken bubuyaen. Sa nga 10 atawen nga nagtrabaho akas OFW iti Middle East kasinyo. Adon ti padas ko iti biyag, adon ti pakasaritaak ken ni ayat. Ngay maging gaita nga agtawen akon iti 40. Awan pa iti asawa ken bukod ko a pamilya kasinyong. Ngem addaan nak iti 8 nga inauna nga putot. Iti 8 met nga babae nga nagbali na paset iti biyag ko. Maklaat kay siguro kasinyong no apay nga naaddaan nak iti 8 nga putot apasig nga inauna. Kasto nga min tinapasamak. Sakbayak nga nag-abroad kasinyong addan 2 nga putot ko iti 2 nga babae. Gaputa saan nga nakasagana idi nga agbalin nga ama. Kastamoten kadigiti 2 nga babae nga napututak. Awan ti nakatuluyak kadakwada. Gapu iti kinarigat ti biyag. Saan ko nga tinungpal ti uray asinno kadakwada. Ngayon karik kadakwada nga saan kong tubaybayan ti responsibilidad ko nga kas ama dagiti 2 nga putot ko. Eso ngayon karigatak ti nagtrabaho aging nga idi mariknak nga marigatanak no dito'y laeng Pilipinas ti pagtrabahoak. Nagpursigiak tapno makapag-abroad kasinyong ket kaasin na po Diyos nakapanak ijay Dubai. No sa dinno nga nagtrabaho akti sa nga 10 atawen sakbayak nga nagawid nga nag-for good dito Pilipinas. Ket bayat ti panagtrabaho ijay Dubai ijay nga naadaanak iti 5 manen nga putot nga pasig nga inauna. Diyak maawatan kasinyo. No ipudno kanyak ti babae nga nasikugak nga dan agpitpitik iti tiyan na kaslag agbalinak nga takrot iti responsibilidad. Kaslang sa anak panagriknak ket sa anak pinakasagana nga agbalin nga ama. Siguro gaputa diyak pinaipapas ti panagbarok, gaputa nasapaak nga nagkaputot, nagkasikog. Nasapaak met nga nagtrabaho. Isu nga pasig met nga kaguradak dagiti babae nga nasikugak kasin. Ala, diyak mababalaw ida. Tamadimot tinaramid ko. Ngem ko na kadakwada nga saan ko baybayan ti anak ko, ti putot ko kadakwada. Ngem di dakmet kayat nga ikan ti gundaway ko nga aramidik ti pagrebengak. Ad-adda nga kayat da nga yadayo ti putot ko kanyak. Makaamu kayo ko na. Taurin agtabtrabaho ak idi di abroad. Gapot at tultulungak met ti pamilya. Tas lang nagrigatak nga makaurnong. Isong ako nak. Agpursigiak. Agurnungak. Tainto no makaurnungak ti pagpuunak. Agawid ak tot Pilipinas. Agnegosyo ak. Ket no agbalay ginti ti negosyo. Matulungak ton dagiti 8 nga inauna nga putot ko. Palubusan dak tumit siguro nga amok nga makita ken masarong karak dagiti putot ko. No adanton ti ited ko nga tulong wenno suportak kadakwada. Ket idi makaurnong akon kasinyong ti pagnegosyo. Nagawidak ti Pilipinas. Maluksaw ni nanang kanyak. No apay nga kastoy tinagbanagak. No apay nga naadaanak iti 8 nga inauna nga putot. No apay nga awan man lang tintungpal ko kadakwada. Kaasimet dagiti 8 nga ubing. 8 nga putot ko nga awan man la ti mariingan nga ama. Kunak kininanang. Agserbi nga karit kanyak dati nanang.
Tapno adang agpursigi ak iti biyag. Agpabakna nga. Kitno danton baknang ko. Adanton kinabaknang ko. Alis tuntulaang nga nanang. Alis tulaang nga bigbigen dagiti putot ko akas amada. Takabailakton nga ipaay ti amin akasapulan ken kayat da. Nagnegosyo ak nga rod. Nga inaramat ko, tinaurnong ko. Ayat ko lang bumaknang nga insigida. Ket idi taadda iti nakapin pintas launay nga insingasing da kanyak wenno in-propose da kanyak nga negosyo kasinyong. Nga alis to kano inne mabulan kano laeng ket kumita ako ni ti milyon. Dete pagpuunak ko iti negosyo kasin ininvest ko. Takonada 6 months lang kumita na dagos iti milyon. Ket no bumaybayag ket adu man ti kita mo. Nagtalekak kasin gapo iti gagar ko nga umasenso bumaknang agbalegi iti negosyo. Daksang gasat. Tamay saak, nagbalinak nga may sa biktima, iti makun ko na nga pyramid scam. Nagpukaw namin pinsan, tay urnong ko nga pagpuunak ko iti negosyo. Namin pinsan, when o kagiddan, ti panagpukaw deti tao nga nagtalikak. Nadyak pulusin makontak. Nagsakit ka sinyong. Kasla jak amon ti aramidek. Kasla tinatumbaak nga jak amon ti bumangon arig na. Jak mat kayat ti agsubli iti abroad kasinyong. Takat katawaan daktulaeng dagiti pinanawak ijay. Dagiti linastugak nga kunak saan akon ngagsubli ta agpabaknangak ton ijay Pilipinas. Gapo iti pride ko sa anak nga nagsublin ijay Dubai. Ket nagpanunutak iti sabali nga pamataudak ti kwarta ditoy. Aging nga nasurutak ti nag-vlog. Ta isumot tin ti uso. Halos kaaduan mo tin nga makitak ta Facebook ket ordinaryo nga tattao nga nagbabak ng damutan gapo iti pa nag-vlog. Digiti, ako magapa naguyaw. Ngayon digiti, awan mo ti tsura na nga tao kat bumaknang da, sumikat da iti social media. Nga ti amukla idi kat digiti laeng adalangana, digiti natataer, digiti napipintas, digiti sexy, digiti adda sex appeal na ti posible nga sumikat iti social media. Nga agbalin nga influencer wenno vlogger. Ang makitak mo, ultimo, nagalas mo ti acting na. Ultimo, di na pa'y amo ti agarwat. Gagangay laang nangisit. Pandag, adda amin na klase. Nadadumakit isuda pa'y ti adadot followers na. Agraira mo ten ti vloggers iti social media kat kunak. Nakaalak ti idea. Padasag mo ti ag-vlog. Rinugyak nga rod ti nag-vlogging kasinyong takunak. No kinaya da, ti bumaknang gapo iti pa nag-vlog. Apekit din nga saan nga, apekit din nga jak kaya. No kaya da, kayak met. Ket addan 5 abulan iti kasinyong nga ag-vlog-vlogak. Idi ta dilawennak ni nanang. Apa naman, Berto? Nakaarwat ka magbarak. Kuha na nang, rumarak, inak manan ag-content. Ay na, kasarita ka man barak. Ha? Apay na nang, anya ti bagayo. Maipapan ka data, nga ipanag-content mo ako na. Oh. Alakot, dayawag mo data panagpursigim anak ko nga data. Kat pagbalinam nga, pamataudam to ti kwarta. Ano masaludsod ko man? Ada ka din. Tikit kitaam kaday tangar aramidam. Awan pa nga rod nanang. Ang anos lang da ito eh. Padas-padas lata.
Ngamin, ado ti kasto nga vloggers. Ha? 5 abulan mun anak ka. Awan pa'y pulos tikit kitaam. Saan nakas ka rin nga mamonetize ti Facebook na nang, o ta YouTube. Ipadpados ko. Ado di kiti bimak na nga, nabayagmat nga nagblablag da, nga sada lang kimita, edi kalpasan ti makatawan. Aka, wan angam, irapin mo kumalaang data Sumapol ka ko matitrabaho. Tapos saan ka nga agdaw-dawat kanyak ti allowance mo nga mapan agkunti-content na kung kunam. Ninanang mo. Sana ba ninanang? Tayo no kumita ak ti milyon-milyon, gapo iti pa nag-vlog ko, adon to ti sukat na. Isublik to amin, digay ti intidyo kanyak. Sobra-sobra pa. Patakdarang kayo to ti balay. Baka kahit yung ti dakkel balay, nanang. Amoyo, digay ti vloggers, nanang. Dadakkel ti balbalay da. Gapo dadakkel ti kitain da, iti pa nagblablag da. Ay naanak ko ay. Alam maawatak. Nga kayat mo't bumaknang tapno no. Maitid mo dagiti kasapulan dagiti 8 nga inauna nga putot mo. Angim tila kayat ko. Agtrabaho ka lata bayat nga urayem ti nga kumita dayta nga panagblablag mo anak ko. Tingamin nadlaw ko. Sipod idi na iskam ka. Saan ka mutin nga nagtrabaho? Nanangaya. Nagawidak nga ron dito, itapno ag negosyo ak. Isungor nga nagabrudak. Tadyak kaya't nagtrabaho dito Pilipinas. Tanakawas basit ti sweldo. Angam tapno laada usaram anak ko. No kayat mo nga talaga nga agbalin ka nga vlogger. Ipamaysam to dayta. Into no kumikita kan. Bayat nga awampay. Agsapol ka atap no ada usaram. Tapno di ka dumawdawat kanya. Ay naninanang. Nadagsin ka di kayo. Nadagsin ka di kada kayo mo dita dawdawatik nga pagpletik-pletik lang. Pagkaan ko lang mo. Masapol ko mo tayo nakag-content nanang. Wan amok anak ko. Maawatan ka Alakit ka ba ilakmat pelat mang tadking ka Angim kas lang amin panagreknak. Ket si madot ka, gapo ka dayta nga panagblablag mo. Ay, anya, saan mo't ananang? Nagagatak nga content. Angim, ikarikarigatak nanang. Tabaring makapabayralak tumot lang. Baring mamonetize ak tumot lang iti social media. Tapno makunamotan nga vlogger ak, nga kumit kita. Ket tandaanan nyo ti saog nanang. Aramidik ti amin. Tapno no, bumaknangak. Nga kas kadagiti daduma dita nga vloggers. Ay, anak ko, ay. Ala, baliwan dan ti agsarita. Tadita ag kinaawatan. Uncle Sianong. Si ka maggayang bertaw. Ay, apay nga ka dito ni. Nakaaruwat ka ba? Kwa, mabaling ka di nga ag-contentag dito talon mo, Uncle. Content ko lang. Anya nga content. Content. Agrami ti content ko di social media. Ag-vlog namin, Uncle. Pagbalinik lang nga background dito talon mo. Ibagak lang, kunwari ka kasto ti trabaho. Ngayon ita vlogger akon. Iso nga awan imposible iti may nga tao no porsigido. Ay, jak mawatan nga anya ti content ni bagbagam. Ay kwa, Uncle. Basta ag-video ak lang, Uncle. Alayk lang ti pamalubos mo. Malawan. Ay, apay di mo kaya ti agtalon manan. Amo may di baro ka tumultulong ka mo't agtalon kaday di amam. Nga may nadati medyo nalawang nga daga nga kayat ko kumanga patalon. Baka kayat mo baraw. Nadamag ko kay ninanang mo kat awang kanumot ti trabahong pala ita. Adda na. Ano nga awan, Uncle? Vlogger ak nga rod, Uncle. Iso ti trabaho kitan. Iso ti karir ko. Kin may isa, saan ko masangot ti talon? Kasanok perga masangot ti agaramid ti content no agtaltalon akmayt. Kin nabayagan nga jak nagtalon, Uncle. Naikas ta ay ha.
Apayan niya deta, vlogger kay pagbagam. Saan nyo nga maawatan ng girl? Na di kayo mo't ag-cellphone, di kayo mo't ag-Facebook, kadag YouTube. Basta ang girl, usarik lang natin nga background ko, dati talon mo. Nala, makaamu ka ba raw? Basta iraping ko lang tamot yung brak. Talaga nga di mo kayat. Nga sikat mang talon, dati awan mang talon nga dagak. Itid mulat sa balin ng girl. Tadyak masangot ag talon. Tayin pa may sakon, ti ag-vlog. Malanga raw. Kumusta mo di pa nagtalon mo? Pareng Roy. Nasaya at latamot, pareng Berto. Amom, kasi ti nakairwamak ka trabaho. Kaya agtaltalo laktulat na hanggang lumaklakayak. Kaya siya, dati nasurutak nga pa nag-vlog. Marikiriknak nga, dati nga talaga ti passion ko. Dati nga talaga ti naikaring agbalin nga karir ko. Siguro ke talagang naikaring nga maiskamak idi. Tapno mapanunot ko di agbalin nga vlogger. Ay, vlogger, huwag naman. Ado di buwak-bak lang, gabot ti panag-vlog. Ado dagiti mabuibuyak no kwa, dagiti agri-reels kada kwa. Kaya ipakpakita na tikit kitain da. Iso nga rod pare, no kinaya da, imposible din nga dyak kaya. Sa nga pulo nga tawin nga, inaanusak ti nagtrabaho dya abroad. Maaramat ko ti experience ko, ti panag-vlog ko. Adamat ki di nag-viral nga post ko na. Mabot mo ti sa nga gasot aribo nga views. Iso na lang dan. Sa anak pa nga na-monetize. Napayag nga nag-apply akon. Ang maumat lang ti sungbat ni Meta. Sa bagay, anos laing ako na da. Ayun gayam. Inakag-beer house namda. Baka kahit po sumarot. Sa anin pare, si Kalatan. Talaga. Uy, naamumit nga, dan pamilyak. Sana ko nag-beer house. Sana kas idein. Sa bagay. Hindi mo pa asawa ka ng anak mo, si kamay tagawis. Hindi pare. Angin adamot din asawa ko na anak ko. So nga, si Kalatan na. Kaya awan mo pa iti asawa. No pa'y adan walo nga putot mo. Nga pasig nga inauna. Wena, nabarag no, ijay beer house, wena ijay bar, nga mamamu kon. Dete agbalin nga katakunay na ko. Allah. Oy, talaga nga dito nangipanam kanya. Oh, awo mo tidagas na. Saan ka di? Sige. Yan tangay amamu kamatan. No pa'y itay lang nga nagamamuta. Awan ti pagdanagam kanyak. Nasaya ata ka tao. Kinuray mo siya. Itay mamamu ka. Panagrik na kat. Si kanti impay ni Apo Diyos sa para kanyak. Sika nga talaga, Berto. Pag kulaambot ka siya kung tinaikarya para king ka, idinto nga 2 oras pa laing nga gamamuta. Kwa, napiksa ti panagreknak. Ketsi ka. Apay mo't nga, imanugot ka nga. Sumurot ka niya. Nga umay ti ag-check-in di iti motel. Ket syempre, naaloko yung motirik na. Kinagpaiswan na. Arapaap ko mo ti. Kasking ka. Ha? Kas ka niya? Nga may isa nga content creator. Nakita ko, dati yung pakita mga video kanya nga nag-viral. Kaya nasawin, sikat ti kaduhat. Uwi na, vlogger ka ron. Amom kat nakado di kiti bimak na nga vlogger. Uwin, amok dayta, Berto. Kat jak karon maka, kasladyak mamati nga.
Kadwak ti may nga vlogger, iti may nga siled, itang agdama. Itay kat saan tapi nga gamam mo. Ngimita. Ar-arakupe kon ti may nga vlogger. Kento sawen, si papalubos kan nga mangipay ti amin-amin mo kanya. Nulakid di kid daw Humberto. Kid dawek mangarod. Kid dawek man nga. Baka mat na pagbalin na naklaan nga na content mo. Saan? Saan nagman nga nakigamit ti camera o cellphone? Talaga nga agduyo saking ka, Josie. Baka mo't no, kasta tibagbagam ka dagiti do mga babae, gaputa amuda nga vlogger ka, alisto da nga kumpet king ka. Ha? Baka mo't saan lang nga sisyak ti babae ti biyag mo. Baka saan lang nga sisyak ti i-check-in mo. Mamati ka man saan. Uray no may isak nga vlogger. Italaan nga nang i-check-in ak iti babae. Talaga? Wen, pudno ti kunak. Talaga nga nagkurso na daking ka. Arakupin ka man nga ron. Bakit nagbabawi ka pa eh? Siyak, saan? Saan ako nagbabawi? At data dito yan. Yan ba isa? Nakabayad ako, hindi pa nag-check-in ta. Binayad ako hindi 3 oras. Ay, sige nga ron. Angin, aguri ka. Apay. Ipaay ko ti amin-amin ko ng amangan no, kalpasan na kat saan kanto na makontak. Baka maudi nga pa nagkita tan. Saan ka kasta, Josie? Tapos pa nagkakeng ka. No kaya mo? Iyawid ka ni Jabalay. Tapos mamamo mo ni nanang ko. Ay, talaga? Wen, talaga ka di nga nalawat italon mo ng ibagbagam? Wen, talaga ka di nga produkto ti pa nag-vlog mo dahil jay talon nga na nagatang mo? Nga ipatpatalon mo iti uncle mo ako nam? Ay, wen. Ape ka di? Sige, iyam amunak to ang roden kininanang mo, kalpasan na nga da mapasamak ka data. Ket no ijaya mo ti pa naggasawa ta, pa nagkalaysa ta. Yes, adagos ti sungbat ko, Berto. Angim napaspas ta unay. Awan pa'y tinapasamak ka data. Isungar nga rugyantan. Sige, aglabos ta nga roden, Josie. Sige, Berto, aglabos akon. Ket aglabos ak maten. Tapno lamo-lamo tanton nga dua, Josie. Nagustom ka di tinaramid ko? Ay, Permi, kasta ulit ti ganas ko nga, bayat nga batok-batokem niti, inagbaitan na giti lupok, Berto. Kagapo itinaramid mo, nasken laeng nga subadak, supapakak, iso nga agdata kamet, tasyak mo ti bumatok-batok king ka. Nasayatan o kasta. Sige, agdata ka, Berto. Okay. Apo, kasta unay mo tinti pa naglulipap na. Apo, nalaing siga. Sigurado laki di nga. Rinabiinak na parag sa akin dito eh. Nalaing ni Josie. Apo. Nakasarakak santi.
Tipod nga pagragsaka. Oh, oh, mabit lang, Josie. Apay. Ustunan. Makakit no di takadlipas. Ay, okay. Ano yung artiket mo? Oh my God. Tugawan na kon. O sige. Tagkabalyukan itirabaw ko, Josie. Okay, Berto. Tugawan ka. Berto. Tong palim di kanim iyawid na itong injabalayo. Well, iyam amukan to kininanang ko. Apo no kasto nga talagat kinalaing mo. Kit iyawid kan. Tapno uri na biitan to nga kasto. Rin na biinton ting ka pa nagkabalyo. Sige, mayatak ko number to. Kasano nga saan nga agbabawi nga makidin na king kaday nga Josie anak ko. No nagulbod kamot king kwana. Imbagam tupay nga sikat akin dagat ay dagan ni uncle mo nga siya daw. Kat ni uncle mo nga siya ka para talon mo laang. Naibagak laday dyan nanang kapot bartek ko. Ayat ko lang nga sumurot kanya. Ngayon pudok mo laking kuha ti kinapudno. Wan angem imbagbagam nga sikat ka nga vlogger. Awan timbagak nanang. Impakita ka lang na ti mesa nga reels. Mesa nga reel nga impose ko nga nag-viral. Wan angem imbagam nga vlogger ka nga sikat nga kumitkita. Ket idi ibagam nga di ka pa na monetize. Day jayan. Nagbabawi, nagawi din. Saan mo nga naigawi din Barbartek ko la day dyan, nanang. Kinsa na bale? Isundo mo lang ti papanan na. Anya? Agbalinak tumod lang nga successful nga vlogger, nanang. Ta sa anak tumod nga, sa anak to nga agsardeng aging gana nga mamonetize ti page ko. Sa anak nga agsardeng aging nga jak kumit kita iti Facebook. Pati YouTube to pa yan. Sa anak nga agsardeng aging nga jak agbalin nga successful nga vlogger, nanang. Jak agsardeng nga jak bumaknang gabo iti pa nagkon-content ko. Wan angem, saan nga nasking nga agulbud ka anak ko tapno laang sumurot ti babae king ka. Ay na. Kasano nga ruden? No, Anya, nanang. No masikogam man anday dyan nga babae. Ay na, dahil iti kung kulakin ka na anak ko, amukad. Natunggal makainom ka. Wano tunggal adda babae nga kasangsangom nga kursonadam. Tila adda nga masasaom, ayat mo lang nga sumurot daking ka. Isungarod nga nakapotot ka iti walaw nga porso pasig nga inauna. Ti kinalaing mo nga, ay na, ti kinabuhaw mo no babain ti kasarsaritan. Bartek ko lang ko, nanang. Allergic namin day jay. Anya? Ano nga allergy? Allergy nga bagbagam. Allergic ti arak, nanang. Allergy nga? Ti arak. Anya, di ka maawatan. Adagayam allergy iti arak, api nga uminom ka pa'y laang. Isungor, nanang, no makainumak, agbudo ti dilak. Kinagbudo ti lukdit ko. Loko nga talaga. Tilada ka. Neta ka, tinakalalam. Neta, awan na pulos ti putot mo nga mang big king ka nga isut sikat amada. Taday talat paglaingam. Sana bali, nanang. Dahil ti ikarik ka na kayo. Manipo dita. Adadang agpursigiak iti panagvlog ko. Ay, Diyos ko, aya, Berto.
No saan nga da, nga para king ka na ta pa nagblablag anak ko. Subhapol kat sa bali nga pamataudam iti kwarta. Sumapol kat sa bali nga pagsapulam. Agsubli ka di abroad. Tsak kayat nanang. Diyak kayat akat katawaan dagiti tattao. Panik ni kadakwada. Kabailak tagbalaygi. Nga kasmay sa nga vlogger. Ay, Diyos ko, ay jak maawatan. Ay, panawang ka malangay. Nagtangkan ti ulam. Bagpaikin ka parang Roy ta. Sikati makawaawat kanyak. Kinagpaiswan na. Parang Berta ko. Jak maawatan deta, blablag ngay. Bagbagam makitkitak mat adot bumakbak nang gusto ba't kiti ko na ni auntie Kiirapin mo lang ti agvlog. Bayat nga di ka pa'y kumit kita. Padasim ti agtalon. Napintas ti agtalon ita. Tati gobyerno ita. Ado ti i-provide da. Ado ti assistance da. Saan nga para kanyak ti panagtalon, paring Roy? Marikrik nga agbaligi akto iti panagvlog ko. No kinaya ti daduma. No kinayat ka aduan, kayak mo. Dagiti ito pa'y nagpapangit kit sumikat da. Kumit kita da. Siyak to lakit din nga nakatataer. Aha. Ay, winggaya. Agpabala ka taksa, agsurat taksa iti programa ni Kasin Yung. Vlogger mo dagi jay kan. Itaklin ko man dati programa, ay parikot ko. Dati pakasaritaak. Tabaring no, at dati may balakad da kanya. No kasano nga mamonetize ak. No anyat aramidik, tapno no agbalegi ak iti vlogging. No anyat aramidik. Tapno agbalegi ak. Nagsurat ak nga rod Kasin Yung tapno may yabkas kumat tiriknak ken may istoryak kada kayo ti pakasaritaak. Tabaring no aday ti maitulong yo kanyak nang runa kada kayo di tanemars wenno asinuman nga namonetizen iti Facebook wenno YouTube. Anya ka diti sikreto na. Anya ka diti rumbeng nga ramiden ti may sa vlogger akas kanyak nga mangrugrugi pay laeng tapno agbalaygi iti daytoy nga karir. Kasin Yung balakadan dakman tulungan dakman pangaasiyo iwanwan dakman sakbay nga maladaw ti amin. Ken kayat ko nga agbalaygi tapno no ti kasta ket marami ko dagiti pagrebeng nga kadagiti walo nga inauna nga putot ko. Baka ket no manayunan pa'y kunhak. Tani, nag-message, bayat nga agsursuratak, nag-message ni Josie. Berto, di ka kumakayat nga kasaritan, di ka kumakayat ang makitan. Ngem ada nasisita nga pagsaritaan ta, ay, nako. Nasurok do abulanin nga di kami nagkita. Nasurok do abulanin nga di kami nagsarsarita ken Josie. Anya nga tatiba ka na? Diyos ko, naduktalan na nga tanga agdadag sinisuna. Ket adabu nga tinaramid mo idi. Ket nakadisahon ket agbalinton nga siyam ti putot ko nga pasig nga inauna. Uy, darsik nga rin nga agsurat. Tabaring no darasmot nga maibasa ni Kasin Yung. Tapno darasmot nga mabalakadan da. Dahil ito di baka buklan, di baka salita ang Kasin Yung. Ituloy ko ka di pa nag-vlog ko. Weno padasik tigasat ko iti sabaling pagsapulan. Weno pamataudan ti kwarta. Kanek ka di ti pride ko ket agsubli akong di abroad o reno katawaan dagdag iti tao nga makamamu kanya. Adan to kadi pay namnama nga makaasawa ak
ken makabuak iti pamilyak nga saan ton nga agbalin nga putot iti ruar no diket agbalin ton nga putot ko nga kadindenak agraman iti inana nga maibilang kamton nga pamilya. Ket sapay ko idawdawat ko ikarkararag ko nga dumteng to ti panawen nga bigbigen dakto dagiti 8 nga putot ko nga pasig nga inauna. Sapay ko mata mapakawan dakto dagiti nanang da malunag ko matiriknada tapno ti kasta ket ikandak to ti gundaway nga agpakaama kadagiti putot ko. Agyaman akasinyong ti anos ken laing mo nga nang tedbiag deti nga pakasaritak. Agyaman akmet ti kadagiti makaited ti balakad. Sabi ko maket nakibatit adal liwliwaken pagsarmingan ti biag deti nga surat ko kadagiti padak adim nga ken nagbuya. More power to your program and God bless everyone. Toy addaan 8 nga putot nga inauna pagayam mo. Berto.